Bantu bakuthi molweni man, molweni Eastern Cape, molweni nonke Eastern Cape kwiphondo leMpuma Koloni. Bantu bakuthi ndiyacela ndizokwenza ividiyo apha ende uzuthi xa ufumana chance wayimamela undimamele undive ngendlebe zokuva, ungandivi ngendlebe zokujaja. Apho ungenelise kukhona undibuze ndiza kuphendula, ndilapha apho ndikhoyo. Yento zakuthi akekho umntu ovuyela ukubona umzi wakwabo usiwa, akekho umntu omandelwayo ukubona umzi wakokwabo udilika abe ekhona. Ibhlungu ke ubona umzi wakwenu udilika ube ungenamandla wovusa. Ibhlungu lo pain. Umzi wakwenu uyawa awunamandla wovusa. Uhambe uyolala kwameza, uyohlala kwameza ngoba awunamandla wovusa lo mzi. Ube unobhuti wakho osebenzayo onemali obekwazi uvusa lo mzi. Akathethi akathini uyayisebenzisa imali ngendlela ayisebenza ngayo yena eright kuye. Okay ke maqaba kuthi ndiza kule ndawo kana le nto endiyithethayo. Eastern Cape iyawa Eastern Cape. Abantu abavubuhlungu ngokuwa kweEastern Cape kwizinto zonke isemva ukuwa kweEastern Cape noma ndithi yawa. Kukhona apho singazaziyo kukhona ukuthi singobani. Simele kukwenzani, simele kungenzini. Ababonayo ukuthi singalungisa kule ndawo bacinezelwa ngaba banamandla befaka bayivusa lento. Ababhuti ndithi bayasebenza, aba bantu babekwe ezindaweni zokuthi mamake baveze into enhle Eastern Cape ukuthi khona bayivezi, bayinyathele endaweni babayiveza. Uthi wena xa uyiveza ungumuntu ongungantweni ongenamali ufana nomsona kanje, ucinezelwe ngaba befaka bayiveza into. Guys, masinikane support, sikhuliseni iphondo lethu lifana namanye amaphondo ngezinto zonke, singabikho semva kwinto yonke. Nenqalo leyo umculo engafuni imfundo. Umculo awufuni imfundo, umculo ufuna umamela umculo qha usupport umculo uzokhula umculo. Guys, ngicela umculo wakuthi Eastern Cape masike simameleni siyi-Eastern Cape, masike siwusupporteni umculo kaMaskandi, masike siwusupporteni nje ukuwumamela. Ngokumamela kwakho nje ku-YouTube ugqibile usupporta thina. Uthando lwawo luxhomekeke kuwa, sithi uthande, asithi uthande, sicela umamele nje. Bantu base-Eastern Cape niye kuthuka, niye kujaja ngowenu ekugqibeleni, ngowephondo lwenu leMpuma Koloni lamculo. And ndiqinisekile 100% sure ubungawumamela lamculo usiva nje isiXhosa ayinongabikho nenye ingoma oyithandayo kweza ngoma. Qha sifuna umamela, sifuna ubathuka, sibajaje ngoba ayingobhuti wakho loculayo, ngubhuti kabani lo ungamfunela into inhle. Uyabona la nto ithi isupport abantu abayifumani kwamakwabo yiyo lisenzeka pha kuthi ngoku. La madoda awasupportwa ngaba bako kwamakwabo abantu babaziyo. Umuntu axela uba akanosupport ubani lo maziyo, lo benxila phambi okanye lo besenza into ethile apha endaweni ethile ngoku okanye luthe lokho kwabo kuthe, but wenza into entle ngoku. Awufuni umsupport ngoba awufuni aphumelele ngomso uzoba nento. Utheni lento kunjalo? Masike sisupportane into zakuthi, masike sisupportane, make sisupportane abantu bakuthi nabo bakhule emculweni bafana nabanye abantu abaculayo. Bafana nabanye abantu. Sinomzekelo ngoScott Maphuma, abantu bamapiano, yazwa ndawo yonke la tsotsi because of isupport eyayinikwa sithi sonke futhi. Ngoba apha ephondweni lethu kunale yethu into esiyithandayo, isisintu kuthi ilesibalekayo.
Heritage abanxitywe izinto zesintu umuntu azihle ngobuntu bakhe nje uziveze ukuthi wena uyinhloboni yomuntu. Hayi ngiyaxelela amaXhosa azobabone ifake imibhaco amadoda enze intontoni ezihle ngobuXhosa bawo amadoda enxibe isiXhosa. Ambalwa azoyenza loo nto leyo. Azawuthukwa ngalanga zinxibanga ezanto. Abanye abantu bayafuna unxiba kanje. Qha boyika abantu bazenza bhetele ngabo kodwa bangamaXhosa. Kodwa bakuthe gqi umuntu wakomheza KZN efake izinto zakhe zesintu sakwaZulu. Simncoma sifuna ufota naye sonke ngoba ayingwase Eastern Cape. Uba kuthe gqi unxibe into yase Eastern Cape zemibhaco intontoni asifuni ukumsupport. Sizamthuka qha hayi indoda ethile ezabe ihamba inxibe nento ezithile. Hayi bo Eastern Cape. Asiziya ndawo lo mona sinawo madoda. Masike sikhupheni umoya ecaleni, sibambisaneni, sisupportaneni, sizoya phambili nizobona. Ndinicela ke senze nje amalinge nje kulento incinci ngomculo. Awudingi imfundo, awudingi intoni uthi ungene ku-YouTube usearche umculi oculayo uzamfumana kuMaskandi. Uba awubazi ubabuza apha kum abantu abaculayo ndizakuxelela abacula uMaskandi lo wemfene. Ndizakuxelela mna. Sibanikeni isupport aba bantu. Baziwe nawo ukuthi sinabaculi Eastern Cape, sinemvume Eastern Cape. And ubuyakwazi ukuxhenza utyityimba. Khawuziveze ukuthi Eastern Cape siyatyityimba pha kwaGcaleka. Ubuyayazi imfene khawunyathele imfene yakho ziveze ukuthi sinemfene pha Eastern Cape. Ngoba xa besina sigigizela sonke Eastern Cape. Sigigizele senje ngoba ayiyo yethu. Eyethu siyibeka ecaleni. Noba ngakhona amaXhosa negroup yomsino wase KZN asinowasupporta ngoba ngamaXhosa. Asinowasupporta ngoba ngamaXhosa. Soto hayi bafuna ukwenza into yamaZulu abayazi into yamaZulu le kuzotsho kwathina. Kutheni into kunjalo? Masike sisupportaneni bantu bakuthi. Masinikaneni isupport macala. Umuntu esimbonayo ukuthi uyazama Eastern Cape masike sike nomcinezela, masike simsupporteni. La madoda acula uMaskandi ayazama ukuthi Eastern Cape na mayivele emculweni ukuthi ikhona emculweni. Mayivele ukuthi ikhona emculweni. Ndiyacela maqhawe ukuthi ndicelela umculo wakuthi isupport. Omheza bethu obhuti bethu eKZN ndiyanicela bafowethu. Izawuthi kuze yenzeke loo nto ndiyicelayo. Ningenelele bafowethu nisincede. Le video yayo yokuqala ndinicela ngisithi ndiyanicela. Khankenani niwumamela umculo wethu. Niwumamela umculo wethu ku-YouTube abantu base KZN. Umuntu ozaziyo ukuthi i-followers zakhe zikhona koNatal bakhona abantu abaziyo kwelacala. Guys ningayishare ivideo ithi sa ifike kula majida. Ndisho ngabantu baseNatal bazasinika isupport and apho sileka khona nisibonise guys ukuthi sibethe kaphi i-Eastern Cape. Mhlawumbe kukhona apho sibetheka khona. Mhlawumbe kukhona apho sibetheka khona qha sazi ngoba vele lo mculo oba unkunze emdaka bawuthatha kwelacala. Bawuthatha kwelacala umculo. Koba umfazi omnyama. So guys ndiyacela masike sizameni and nisizame apho eKZN kwaZulu Natal. Nisizame kakhulu ngesupport nani. Nathi sivele ebantwini singabantu nathi abanaso isiphiwo sokucula uMaskandi. Noba nje into zakuthi awufani ngendlela esicula ngayo ngoba nathi asifani niyakhuluma siyathetha. Kodwa ke singabantu and siyavana ngento esiyithethayo. Silegazi elinye futhi elingazujika igazi lomuntu omnyama. So ke abantu bakuthi ndiyacela man, ndicela isupport kumculo kaMaskandi wemfene Eastern Cape ndicelela nje yonke. Ndiyacela abaculi bakuthi, ndicela nje abaculi bakuthi. Ndiyabacelela ke sibasupporteni abafaka ingoma zabo ku-YouTube. If awuzazi ndiyacela undibuze. Ndizakuxelela bakawusearch ubani uzamfumana. Ndizanixelela bakanisearch ubani. Ubani bazi ndizanixelela. Please guys, ubambiswano ngamandla. Ndishiye nje indawo ekugqibeleni.
xa singaze siyeke umona nokujaja abantu nokujonga uba ngubani lo uthethayo, ngubani lo uculayo, ngowaphi, singaphumelela. Sive simntu ganxa isapoti egameni loba ezama qha umntu ngoba bayazama. Abamoshi bantu, abaqhekezeli bantu, barekhoda ngemali yabo, bakhupha iingoma zimnandi siyazimamela qha kunzima ukuthi sizibheke phambili ngoba sibahlanu sibathandathu abantu abasisapotayo. Ndicela inani longezeleke guys kwisapoti kamculo kaMasikhandi. Ndiyazithoba, ndiyacela, ndiyabonga.